Jadi ngambek, kesel, bete, nggak seneng. Menurut lo muka gue gimana? Hah? Senang? Gembira gue, bahagia? Mama Mimon mulai gonggong lagi nih. Oh, biarkan doggy menggonggong orang. Terkeliling mall, semua toko udah dimasukin, barang semua udah dilihat, apalagi coba yang mau dibeli? Segala saringan encome bakyak dibeli juga. Yang namanya lebaran itu ya, semuanya kudu baru. Tas baru, baju baru, sepatu baru, ya, mukena baru, sejadah baru. Kalau ada yang jual muka baru, itu juga gua beli. Bakal ngegantiin muka lo yang udah sepet. Nyadar dong, Pur, kalau tuh kerja di rumahnya orang kaya. Jadi mesti berkorban. Iya, kaya. Kayaknya emang udah kagak punya jeroan nih orang. Apa lo bilang? Repeat please. Mama menyonya udah kagak punya jeroan. Bulan puasa bukannya beribadah malah nyiksa orang. Kagak kasihan apa ini sama orang yang puasa? Lo kira lo doang yang puasa? Kita juga puasa, Un. Puasa nyonya sama puasanya beda. Kalau nyonya mau sama yang puasa, saban denger aja namanya beduk langsung buka. Lohor buka, asar buka, maghribnya juara kesetannya. Piring ditelan juga. Bentar lagi lo yang gue telan ya. Daripada lo banyak ngomong, nih bawain tas gue. Ya. Isinya uang seharga nyawa lo. Gue juga nih, emas seharga. Lo juga. Gimana cara bawanya tangan cuma dua, dia penuh begini ke orang pindahan. Siapa suruh punya tangan cuma dua? Kerja di rumah orang kaya tuh tangannya mesti banyak. Berarti Ini cumi kali gue tangannya banyak. Iya, silakan menonton akrobat. Bon, bawa nih mainan aja nih. Ini juga nih boneka beruang aja juga. Cepetan, awas kalau ada kenapa-napa. Sekalian aja belanjaan pengunjung di sini lokasi semua ke gua. Jadi ngambek, kesel, bete, nggak seneng. Menurut lo muka gue gimana? Hah? Senang? Gembira gue, bahagia? Mama Mimon mulai gonggong lagi nih. Oh, biarkan doggy menggonggong, orang kaya tetap shopping. Yo ya, yo. Wah, bubuk, dasar bogel, gue gigit rabies lo. Ah. Pok, beduk masih jauh kagak ya? Lo deket, lu nangkring aja di musola ya, terus lu deketin deh tuh beduk, deketan. Maksudnya, apa tuh masih lama kagak beduk maghrib? Kalau mau deket, lu puterin aja tuh jarum jam. Kagak, Dis, lu tutupin aja tuh mataharinya pakai selimut, terus nyetel kaset azan gitu. Gara-gara lucu-lucu ya, bikin buku dalam ping aja. Ditanya baik-baik, dijawab seenak udah. Puasa tinggal sehari doang, kagak boleh kesel. Enjoy aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok makan? Nunggu buka, iseng aja. Hah, berarti lu kagak puasa dong? Oh iya, ya lupa. Mimin sih ngasih taunya kecepetan. Seret nih belum minum. Lupa-lupa, makan sampai setengah bungkus. Tadi pagi malah aye lupa makan lontong 2, roti 3, sama minum es kenyot. Benar-benar lupa deh. Apa tuh? Es kenyot enak ya? Enak banget. Seger, manis, dingin, bangun, segar tiada tara. Oh my god. Terus, lu makan apa aja tadi? Oh, roti coklat sama roti keju. Oh iya, lontongnya isinya daging ayam nikmat. Oh my god. Ya Allah, kuatkanlah iman hambamu ini dari godaan setan yang terkutuk. Tong, kasih tahu dong bagaimana caranya bisa lupa pas puasa. Biar bisa kayak lo gini, makan keripik. Iya. Lupa. Anak-anak, udah ayo, pada sholat lohor sana, berjamaah ya di dalam ya. Ayo, Ning. Kenapa nih? Duh, kenapa jadi nyosor begini? Ingat, Un, kita bukan muhrim. Kemarin lagi coba aye mesti ngadu. Keluarganya Po Mila tuh udah sename-name sama aye. Kok sename-name sih? Sename-name. Keluarganya Po Mila tuh udah semena-mena sama aye. Ya, terus kenapa? Itu kan bukan berita baru lagi, Un. Tapi jangan udah kelewatan, Bang. Ya, kalau udah kelewatan, puter balik aja lagi. Kira saya angkot kelewatan bisa puter balik. Dengerin ini lagi tertindas, Bang. Lagi tertindas. Iya, gue dengerin, iya, gue dengerin. Kenapa lagi lu, Un? Aduh, ayo deh kagak kuku lagi dah kerja di tempatnya Po Mila. Mau mudik kagak boleh, Po. Padahal besok pan lebaran. Timbang ke Cileungsi doang dilarang. Katanya dia takut saya kagak balik lagi. Kesian. Oh. Bagus deh, ngadu lo ke Komnas HAM. Bang Ari, dengerin ya. Ayah pengen ngejelasin nih, biar kagak salah paham. Si Uun tuh udah tanda tangan kontrak kerja di rumah Ayah 10 tahun, 10 bulan, 10 hari, dan 10 jam. Sebelum masa kontraknya habis, dia kagak bakalan terima gaji, liburan, apapun alasannya. Gitu. Jelas? Ya Allah. Berarti si Uun ini kagak bakal pulang selama 10 kali puasa, 10 kali lebaran. Sekali. Begitu yang tertulis di kontrak. Kejamnya Oma. Aduh. Un, Bang Toib aja cuma 3 kali puasa, 3 kali lebaran kagak pulang. Ya Allah, 10 tahun. Ya itu masalahnya, Bang. Pas tanda tangan kontrak tuh masih buta huruf. Banyak alasan loh. Udah, sono pulang ke rumah, bikin ketupat yang banyak buat boy kita. Hah? Boy kita kan besok juga mau ikutan lebaran. Bang, dengar sendiri kan, segala buaya mau dikasih makan ketupat. Ya elah, besok pasti ayah disuruh mandiin, terus makin baju lebaran itu buaya deh. Bosen ayah kerja ame titisan Dewi Ular. Itu pengen gua lempar lo pakai selop ya. Kagak. Baru, ya, baru. Iya kagak. Lecet muka lo gua lemparin. Iya, Udah, cabut lo. On. Ya Allah, ini masih kayak anak kecil aja. Kucing karung sama anjing aja. Papi. Ya. Aduh, Papi ngomongnya kencengan dong. Krosok-krosok nih, Pi. Apa? Papi ngomongnya dalam knalpot. Aduh, Papi bagaimana sih? Kenapa? Papi masih di laut. Aduh, Pi, besok pan lebaran, Pi. Papi bagaimana sih? Belain dong buat pulang. Nyi Roro Kidul aja nih ya, bela-belain deh mudik dari laut. Papi. Iya udah badan ayah udah langsingan, Pi. Heeh. Udah ramping kayak oh iya, kayak pensil abis diraut. Heeh. Swear, Pi. Heeh. Bener. Iya, Papi darling pulang ya. Heeh. Jangan lupa salam buat temen-temen bajak laut Papi. Dadah darling. Muah. Aduh, gimana nih? Besok gue kudu harus bener-bener langsing nih. Aduh, ada orang kagak ya? Ah, sepi. Kan kagak enak. Kalau ketahuan gue kagak puasa. Aduh, ini nih, ngepek nih. Ngepeknya begini memang nih, aduh. Tuh, bebayang dah semuanya. Tuh pan, jari ayah jadi kelihatan kayak pisang Ambon. Aduh, Mila. Si Uun kabur, Mila. Aduh. Apa? Kaburnya? Biarin aja nya, emangnya dia punya duit. Kagak tahu dah tuh. Boya tadi dia lari kenceng banget. Nih kalau asam uratnya kagak kambuh, udah nya susulin tuh anak. Nya, biarin aja tuh nya. Ntar juga kalau dia lapar, dia pulang diri. Lah, bagaimana mau lapar? Batu kali aja dia doyan. Udah, sama kejar aja deh. Paling masih di ujung gang tuh anak. Aduh nya, bagaimana ceritanya? Ayah kudu ngejar. Abis minum nih larutan, ayah jadi keringan nya. Nih ya, ngeliat mukanya ayah jadi double nih. Nggak, kayaknya nih mirip ame tukul ya, Nya. Oh, terus siapa dong nih yang masak ketupat sama masakan lebaran? Hah, gampangnya, ntar pas lebaran kita pengen makan, kita tinggal numpang makan di rumah tetangga. Udah. Masih lo minum nih? Masih ya. Bener-bener dah lo. Oh, Ma, Mami, pohon mana sih? Kok dari tadi gak ada bau masakan yang buat buka puasa nih? Kayak pada puasa aja sih lo berdua. Puasa emang kagak. Tapi buka pan mesti, Oma. Aduh, begini ya, daripada lu ribet, ntar kalau pada pengen berbuka, pada ke rumah Bang Kari di sono, pada numpang makan ya. Udah, iya. Sekarang lo pada ini deh, pamerin tuh mainan baru lo sama anak kampung biar pada sirik. Ih, ih. Dadah, Mami, Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana itu larutannya? Masih ade? Kang Obat, lain kali kagak usah deh nawar-nawarin tuh minuman diet sama anak aye. Liatin tuh, dia udah kayak ayam habis minum spiritus, beler. Emang gitu. Ntar tuh ya lame-lame baru. Baru kurus. Ya baru mati kalau kebanyakan. Makanya minumnya sesuai mata keran. Aduh ye, nih ye, ayah nih pengen minum ini buru-buru. Secara laki ayah pulang besok, ayah kudu singset kayak situ, kudu kurus. Dia kurus, ini mah cacingan. Toh, kalau mau lebih kurus badannya, mau lebih singset gitu. Diiris aja tipis-tipis. Iris, kentang kali anak gue. Yaudah, gini aja. Bentar lagi pan, pengen lebaran. Ayah pengen obral nih, gede-gedean gitu. Dia tuh dapat 2, di 2 dapat 3, di 3 dapat 5, Po. Beli 10 dapat berapa gua? Dapat untung banyak, Ayah. Makasih lo udah beli 10. Mana barangnya mana? Oh iya. Ini cuma ada 5 nih. Besok ayah anterin. Ya bener lu ya. Ya deh. Thank you ya. Nih, pengen gue minum semua nih. Hah, gitu ya? Lo mau minum semuanya sekarang? Ya udah, kalau gitu gue mau pesen ambulan dulu aja dah. Ngapain ya pesen ambulan? Bakal ke rumah sakit. Bukan, buat ntar keliling takbiran malam-malam. Ngomong-ngomong nih ya, ini cairan dibuatnya dari apaan ya? Air hujan campur kapur barus. Perasaan musnaga pakai pil kebo gitu dikit. Pantesan enak ya? Emang enak gua kerjain. Ternyata enak ya ngerjain orang lagi mabok. Misio, aku takut akan semua dosa-dosaku. Kalau anak orang dikejar nanti, aku tak mau selamanya jadi mabuk. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Om, bagi duit om. Gak ada duit kecil. Duit gede juga nggak apa-apa deh om. Ntar aja cariin kembaliannya. Sekarang peraturannya kalau ngasih duit ame pengamen atau pedagang asongan bakalan didenda. Ya om, masa beramal aja didenda om? Om, kasihan om. Om. Kok pan situ masih sehat? Kerja dong. Jadi pembantu ke, tukang sapu ke. Aduh, om. Jadi pembantu om. Om. Om kagak tahu sih penderitaan aja jadi pembantu. Pedih om, pedih. Pahit om. Ayo udah trauma jadi pembantu om. Jadi mau ngasih nggak nih om? Enggak. Ya udah. Aku takut akan semua dosa.